Gene böyle yağmurlu bir günde buluşmuştuk Halil'le. Ne vakit kurtulacağız bu korkulardan? Sevişmek neden bizim hakkımız değil? Kaçalım buralardan. Kör inatlarına mı boyun eğeceğiz ailelerimizin? Bu güzel yurdu bırakıp nereye gideceğiz? Uzaklara Zeynep'im. Bizi bulamayacakları kadar uzaklara. Ne senin babana, ne de benim abime söz anlatmaya gücümüz yetmez. Dedelerden gelen yılların insanlık dışı inadını sürdürüyor onlar. Babama seni sevdiğimi söyleyeceğim Halil. Beni öldürtmesi için bir sebep daha mı kazandırmak istiyorsun? Allah korusun! O vakit benim de yaşayamayacağımı bilmesini istiyorum. Kesin artık Halil ağa! Gelenler var! Ben abime söylemem, sen de babana söyleme Zeynep. Babamın cevabını yazacağım sana. Abin için de sonra karara varırız. Birbirimizi karşı konulmaz biçimde sevdiğimizi anlasınlar. Mektubumu kaya dibinde... Abim sevgiden anlamaz. Ben babamı ikna etmiştim halbuki. Ve bu müjdeyi Halil'e yazarken... sevinçten uçuyordum.